Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, Cig Wilmods, Fosrash, Wig Gaeilge Weekly. Gormí le mag of Asaveg Tilnasteach, Wig an show an Teacht an Shugs Tatuanish éisteacht le Hagron. Céad is a dóig tin show an Teacht an Show. Lumsa Liam ó Learn Irish Online. Conas Talmud, tá mé caiimé adbháil, tá mé beagalíon tuirseach madzin níor chul mé hínta go réir ní sam cén fáidir. Cos go léontaine tar líon sé anis is a réis ach, go háirithe madzin sa luúin, just caiid tú éirí, agus caiid tú leanúint, agus caiid tú dul in lech leis an lá, agus dul in lech leis an obair. Cóbhma, cé gúil mé féin hostia, cé gur féidirlam fánacht sa labba an lá fad, má tá mé géirí tá samtar éis cúpla seachtain ní Eibróí na rudaí amach Rogha más ruda gnéinthin é sin. So, orintha tá samna leichanta seo bí man gcónaí ag labhairt faoi self-care agus a bheith níos deise latain ach. Orintha freisin just caiid rá, no, geis anmhaise, up you geis agus leanúint leis an lá, agus tá sam go sa beagalíon teachar fós níl sé tada gcompráid le cad atá ag daoine eile agus cad atá is dócha ar chuoine eile déileáil leis timpeall an domhan agus rudaí a bhád níos measa, so ní mé an tuairtamach nó ní mé chuna bheith ag gearan faoi ar churbe ach gan dátá caifé ag tasláim agus hána féin bhí caifí an ar madzin agus tá sé sin ceart go leor. Míle buchas as a bheith éisteacht leis an show ná bí bortha más rud é nóir faoin tú taitnamh as an show an Teacht an Scatsa mar gra an numar go cainte faoin sport. Ní bhaid mé ag labhairt faoin sport mór an Teacht an Show. Go háirithe tar éis mo prediction nó stócha ceapam. Ní mé tar éis dulrás agus éisteacht leis an show ón Teacht an Scatsa. A ceap meg pointse go dúirt mé, agus sibse ag éisteacht le seo ba an cluiche le Armenia, idir Armenia agus na hÉireann Creitní inis, so, cinnte gúilmuid tar éis an buáil, nó seansmá gúilmuid tar éis an buáil. An sin agus cad a hála ar nó i chailmuid a dó haon, agus sin na bringlóidí Creitníthe réalaí ar bheith céire bliana níos mó, agus an chéad churann dána eile is dócha bheith seans a gin Collins le sin gábhfuil sa trocha is sao. An sé sao nó tá sin seo sa Spáin agus an Fortingale agus Morocco actually an bhlín sin. So sin mar bhíonn sé agus an bhfuil díime ar on tá ach an bhfuil líntas arin, well ní líntas ormsa ar éonos cé gur méid súil go méid mu an buáil in fearn cosúil le Armenia ach. Ar éonos, rinne mé neart coint is dócha faoin sport an Teacht an Scatsa so tá mé chun é sin a cheacant agus just labhairt really faoi cúpla rud atá siúil an seo i sa bhil. Ar nóí mar, bhí mé ag labhairt is dócha faoi seo le cúpla seachtain nús tús mí bhíon fómhar san chéad le te bhí bhíon fa really an bhí ar fad is an fíor simú den bhlíon mar bín lán rudaigh fil a rast, oibríonn sa bhil mar chathir oibríonn sé cosú le blin scola. Tás níon rudaí mí bheán fómhar san sin cricníonn siad thart ar mí bealtainna mí meitheamh mar gheall go mbíonn sé cóidse an seo i bhir an tairí talán rudaí nach bhfuil tú an déanús mar hampla bín me sé greith trí nó ceithre óir in aine seachtainna ní ra mé greith ar churbe i bhir an tairí bín me sé gimmart peilghailech an so leis an glob ní ra an peilghailech arsúil bhí an chéad sesiún tréála a gin inné agus bhí sé sin mar an céad sesiún tréála ó béidir mí mórta nó mí Aibron. Seach sé sin a freisin marall just le an méid daoine timpeall na cathrach. Jesus, bhí mé agsúil ar chráid soch hungurt am cheach cean sanna phríomhseáid sanna chun dul amach agus rud ag an óil nó rud ag an éithe go háirithe i rith na híthe agus bhí mé agsúil a níos an sráid sin ar ní samar sé ar níana nó ar an saharn agus cuma agus Jesus, ní acha mé an áit cóbh go nóthach sin agus an sin ar mí lúna sa míúil bín sé beagnach marmh ní bhíon aontaine an sin ar churbe. Well, bín daoine annach, ní bhíon mór an daoine ann ar churbe. So bín a shutdown really, an méid sin rudí
a bhín ag tarlú rit na bliana nach mín ag tarlú I rith an tairí agus inis thart ar an am seo den blian bíon lán rudaí ag dul rá. So ba méid láirt sin, ba méid láirt briganín faoin pelgaileach bhí an céad session tréná lág in né agus is tócha ag láirt briganín faoi chin chuí a bríon an pelgaileach an seo is civil agus sa Spáin freisin ag láirt faoi margu. Ará mé ann I né margu cearnaní sais record nó vinyl marcus I né agus ag láirt briganín faoi sin agus ag láirt briganín faoi rudaí nach féidir leat fáilín a rudaí bhfuil tú a géirí nach bhfuil le fáilan seo sa Spáin maidir le rudaí ceannach maidir le cearnaní le ceol le labhair le bia agus in áireanta maithíonn mud sa ggóil mud sa dhaoine le fíor cheangailte seo ach ag an am céanna tínto lánáit nó fiú cahar soch mór ceapan tá mé sa cabhrú cahar smó sa Spáin an seo sa bhfuil ag fós tá lán rudaí nach bhfuil tú an fáil bhfuil mé géirí fáil ag láirt briganín faoi sin ag láirt briganín faoi níos mó clachta dhéanam ar an adálas agus ag fileráis ar sin freisin agus ag críicnú ag láirt faoi casraes agus ag dul casraes an teir seachtainna seo le haid flá ceol na casraes rud mar atá ceapan mar an flá cheolalas mó timppla an dain tíomh mu de éireann ní mé céad fan géad cinn sa bhí sin a ceapan gohfuil sé agus gan nátá sé mar an príomh flá nó príomh flá cheol a bhíon ann an seo sa Spáin maidir le ceol na hhéireann so tá méid dul an deir seachtainna seo so tá mé an podcaile seo a chríicnú ag láirt faoi sin ach Arénos, is tócha chuir me tús leis an bod creile derm tar seach nóid de intro agus bheith ag ramblá an sa faoi XY agus Z ach néhín san sam dul chuig margu chearnaní mar sóilsíomh mas rud ag grás bhí géist do cúpla seachtain ó hin cheanni mé seintar cearnaní bhí sé mar insín le cúpla bliana nús really le cuaig nó sé bliana nús ach really an smuoineh cheart faoi ok tá mé honna seo a cheannach bhí mé tóca ar foiointe é cheannach le níl sam Beidir gábhlíad nó trí bliana nús agus a gcónaí dúirt mé níl sam bhfuil mé géirí an target sin a úsáid níos agus a chathú a níos beidir go bhainhí mé beaganí níos mó agus beidir níl an ceartám agus sin tá mé cearnaní cheannach agus an sin bhí pointí eile just nírá sé ar mintí nó mar agus an sin hartar mé ó hin dúirt mé seo an tám níl mór an agad cat sam I molína ar aon rud speisialta tá hon seintar cearnaní I cheannach so cheanna mé ceann cheanna mé cúpla cearnaí agus san is seo an rud is dócha an rud spríúil gothir an so fóstá cultúr cearnaní a gin an seo sa Spáin is dócha beidir nachhfuil a gin mór an arás in éireann agus tá lán second hand shops le lán vinyls agus cearnaní an seo siopí dar láha is sa bhfuil agus gan tá lán siopí le vinyls agus cearnaní nua chomh má ach agus ní like franchises iad ní muid ag láirt fé HMV nó Golden Discs nó in rud mar sin tá bhain ag láirt faoi cí nabhsblachas as independent ones ní ceartam bheith láirt I mBéarla nómarcha ar an gceansa mar seo an legan níos líofa den fódcréile san mé hon an nómarcha mBéarla rá nó nómarcha éascán ó thuirt tíomh ag just an carolih mar stocha tá sam go mín landíine géisleach seo agus tá sé fós ag fólam na Gaeilge ach fós tá sé bhí gurí dúchláán beag nuair atá sé bhí géisleacht so beidir goil cultúr beag níos láidir ó thaobh cearnaní agus ó thaobh seintar cearnaní agus records an sa agus bíon mar goháin hartar ó amháin in aine mísan le beidir gá ó in aine mísan seo agus inéhí sé speak náisteach inéhí sé siúla function room an sin in Óstáin I lór na carthach agus bhí ná dolasteach nó ní rá ort in rud a íoch chun dolasteach agus fécans ar na chearnaí agus bhí na mílsa cearnaí an sin cín dar láha cína san Spáin cína sáin eile timppla an dain ag an am céanna bhí Céadaoin an sin ag an am céanna bhí Cindy, can't Cindy Harper and Girls Just Wanna Have Fun an Colleen sin bhí Jennifer Lopez ann ní Jennifer Lopez ag bhí cearnaí Jennifer Lopez ann agus cína san rank cína san idál
Bhí Michael Jackson, the Jackson 5, meascán de chuile rud. Is dócha níos mó, rudí ribh an bhliain 2000, fósa gan am céanna bhí rudí an bhliain tar éis 2000. So is sé cínta chun just a bheith an dul tríd agus orintanta bí na nummarcha is sin a rud atá Zachar Dumpson ar héon mé áit leis an méid sin rudí is cum man tomatic láirt fao cearnaí nó éadaí nó bia nó whatever. Nuair bhín an nummer an tá rud céine ar Netflix mar hamplan má tá níl Netflix amsa ach nuair bhín Netflix amsa ribh seo tá sé Zachar mar eall goil a méid sin a ráha is dócha tá sé Zachar chun rud amháin a fiochomach nó cúpla rud a fiochomach agus bín agglairt nachfuil gach rud feice agat agus caiidú leanúint roi ag lurg an cearnaín ólaigh tastáid. So is sin héint agus just as evenlam, mar sóldí bhrééis ceapan bín méid láirt bhí seo beanna gach seachtain ar an budcréil agus go háirithe le cúpla mí nús bhí méid smuoine bhí seo agus tá mé fós ag smuoine bhí seo an old school rud ag school mé socha analog agus a géir bheith níos analog agus mo cheol ceannach agus an ceol a bheith an sna lábhí agus fósa an am céanna bín mé gúsáid Spotify an támar fád fós dearc tar éis an podcréile seo chríicnú tá mé chun bígan an ceol a chuirsúil ar an laptop níl mé i gcuine an technolaíoch nua nó níl mé i gcuine is dócha digitalization agus rudí mar sin tá sé bhád níos éasca agus tá sé bhád níos agus bín daoine ag tuairteach faoi Spotify mar hampleach ní bhíon aon duine ag láirt faoin na buntáistí a bhain le Spotify tá sé cóéasca inis má banna cheol nuathú mna bhfuil éon teaghálaí agat le record label nuair táú an ann de cheol haon a churmach an sin ar Spotify tá sé cóéasca agus tá sé siar an easca chun é a dhéanú ag an am céine tá sé cóéasca is dócha sacht ar cheol nua ní caithí tú a lán agad a chathú ar cheol nua. Níl sé cómh elís ná elís is chun a bheith gafa le ceol mar is féidir leat íoc sam €10 nó €2 déag an aine mísa agus éisteach le literally 1 hour an a chána goach riomh rilí an láir níl mór an áran nachhfuil le fáil ar Spotify so orintanta bíon daoine tuairteach faoi ach ní bhíon me sé tuairteach faoi ar churbit tá sam ggóil míbhantáistí freisin agus bíon sé beidir níos Jackar an sin chun ceola díal margheall ar Spotify ag an cin ní féidir leat an dá rud a bheith ad agus just mar ar me gcónaí ar an budcréile ní bhíon rud ag airí níos measa ní bhíon rud ag airí níos fearr just bíon rudaí ag athrú agus bíon rudaí difriúil ag an práid le 10 nó 20 bliain. Ach sa síhanlam, ag dul tríd an records agus fiú bhfuilthún go mór é má tá simad sa cheol agus fiú monahfuil record collection ad nó monahfuil seintar cearnaí ad maichan tú le áit ó bhfuil cearnaí acub éisteacht agus just ar fear 2 nóid just a bheith browsáil trades na hárán agus browsáil trades ní cearnaí atá acub. Domsa tá sé an speisialta agus a bheith an rud a fiocú sús agus é a bheith agat go physicúil I do lábha agus bheith an slíomh a léomh agus na hárán ábhair mé dearmad ar an áir an sin nó níor thula mé an cheann sin nó an best ofs freisin ar tar compilation ad den na hárán is fearr a chur beidir na stereophonics nó Oasis amach ribh seo. Agus sin rud actually bhfuil mé géirí ceannach the best of the greatest hits stereophonics chunach mé é an láhanana ach bhí sé I gcónaí na best ofs ar nó cosníonn sé beagnaí nó cosníonn siad beagnaí smú agus te ná tar 5 árán degarthú agus 5 singles ní bhíonn sé just ó 3 hour an mags an siad 7 árán says mea na sin an rud a dearantíní lethaigh cearcalóir na ní bhíonn sé go híach ag lam cin na bhíonn siad go thuúfás gach lethaigh best of dá tú ag bháil de crème de la crème den ceol atá churthamach ag an manna ceol sin le fihin nó tro bliain nús agus tháinig mé an best of le stereophonics sa siopa an láhanana ach bhí sé €8 tro agus fanhí mé písa am a ribh é sin a cheannach mar tá sé costach chun chud is mód sanna na cearlaní an seo na cearlaní nua ar éos cosníonn siad beidir €25 nó €30 breathan sé ar nói
an lá ceol má hagan Ed Sheeran nó Coldplay amach le rud ag an nua tá sin beidir chusna níos mó a thart ar 35 nó fiú caracha agus san sin banna ceol nachhfuil comhpháil beidir fithe agus san sin maíonn tú rud ag an dar lábha bíonn sé bhád níos siras dócha ach ag an am cinnta riscaigh buint le sin mar seans nach maith an bhainil ro smooth, ro bhog agus go mbeidh sé skipáil beaganaín agus ag léim agus ag anna bíonn sé ceartlar agus tá bhfuil an é chláánú tú haon ar nói ag an am céanna. So bhí min sin in ag dul tríos na cearnan í tá tú an lá frad a cheanna an sin agus an sin bín pín béidir i do bhuiáil i ní a bheith an sin marall droscóil tú gcónaí ag féchans síos ar na cearnaí agus tá siagsú le bheith léomh leabhar ar feadúpla ar gléig an sin bhín pín i do bhuiáil agus gomála sin béidir de cheán cos caiitú zero seach níl tú ag gur cailóach ar rud éigen agus ar nó níl sad cábhfuil seans gohfuil cearnaín oasis an chúil nó stereophonics an chúil so agus ní mé géirí é chailóach agus níl tú an ach le bór an chearnaí necáil nar tá tú flicáil tríd gach ceann so caiitú zero seach agus bheith smuoine fé nó an ceann sin ní agus leanúint agus bhaint a bhíonn sé beaganí dachar chun é sin a dhéanamh. Ach bhí sé go hinnta cheanna mé rá ceanna mé ceann le George Michael mar le hartar séhí nó beidir bliana nús tá mé géisteach le níos mó George Michael so cheanna mé an ceann sin féit ceapam leis an clúdach gurm so cai mé éisteach le sin agus freisin actually rinne mé podcast le hartar séhí ó hin agus sais Desert Island Discs a bhí ann actually ceapam sin an tanna chuirbeid ar an podcast le mátá sé bhí gurí dulrás agus éisteach le sin ma Desert Island Discs agus na Harrán is fearlam agus dúirt mé bhí arm ceann sa Spáis a chuirteach agus chuirmeisteach Bandido le Azúcar y Moreno bhí sé mar ceapan árán na Spáine san Eurofís sa bhlín 1990 agus chonaic mé an album atá an ceall an taran sin go leisceil ag agus dúirt mé as caiith mé is sin cheanna cha mé ar leiad disco bháin nó cearnaí na bháin trí bheán na Spáise a bheith an so chéanime in cean sin ní clúán faoin na Harrán eile ach níor chusna sé ag €10 agus le cearnaín na leichanta seo níl €10 chuna so caiim éisteach leis ní arán eile agus naúnaé tá ar leid cúpla cean má sin an rud zachar tá mé tar éis tuairtrí ar an iscúil mé a ceanna cearnaí opid te an átar hartar de arán ar chearnaín nó ar albumháin ach go minic piúcham rud ag an sús agus níam an chlúdach agus dearmó cínta go gohfuil an cean so chun taithna bhlum agus an sin tá méid léomh an listad in na Harránaí ar an taobh eile agus dearm ní le ceann amháin nó rá cheann arróla sam ach is dócha sin leat an sprí chuna cheannach agus é chuirsúil agus listen má tá tú comh gafa le árán amháin mar hapla má cheanaíam tá an rud seo agam le The Smiths is even am a lán árán de The Smiths ach tá bhíonna gach áir neotartar 7-8 árán The Smiths a níon go mórlam ach an sin tá gach ceann acu ar album difriúil so gach ó ar héon méid teach agus fecum rud éigen le The Smiths piúcham súsa agus bíon mé chuchan ar an tíomh eile agus dearm níl le cín eile arrólasam mar churbheith ach tá an clúdach arrólasam mar sin an clúdach ecinn tú ar Spotify nó ar YouTube nuair atá tú géisteach le This Charming Man nó Some Girls Are Better Than Others or sin an tanamatar Some Girls Are Bigger Than Others go leis céil agus Hand in Glove agus na cín seo le The Smiths agus tócha mas rud é gohfuil árán cosúla This Charming Man déanta ag The Smiths seanscúil na Harrán eile ar an album céanna gohfuil an sais fum céanna nó an stíl céanna acu agus muna bhfuil seir feicead sin leat an aistear is tócha agus leat an fá ó bhfuil tú ceannach na cearnaí seo. So bhí sé sin go hionach so cheanna mé an dá cheann sin €10 ga ceann acu agus cinnta go mbeidh mar as ceapan go mín an margu sin acu óháin na mí agus bíon lán áitna bhfuil in bhfuil tú an cearnaí i cheannach agus tá sé ionach just agsúil timp na cahar agus an sin fecinn tú áit agus tear tú ceapan gúil cúpla cearnaín acu is sin tá bhain dul seach go freic cuaig nó nóid in áit just a gcónaí ceannach na rudí seo
Amazon. Freisin, is dócha maidir leis na cearnaí agus ag dul isteach agus ag leir rudaí. Tá mé taréis tuairt faoi dear níos mó agus mar dúirt mé níos luútha. Tá méid seo ar an méid sin rudaí a bhfuil mé géirí nach bhfuil le fáil is sa bhfuil agus rís nu méid tuairt amach faoi seo lisan tá fáiban a bhád níos mó ag daoine timpeall an domhan. Ach thug mé ar maidir le bia, maidir le joch, maidir le ceol mar hampla, Dá méach mise chun lista dhéanam de beidir wishlist, de gearnín a bhfuil mé gur ceannach. Cinn se 7 nó 8 ceannach go ní bheith siad le fáil an seo sa bhfuil. Beidir an áitina beag níos mó, gus le Madrid agus Barcelona agus Ibiza fiú go méach siad le fáil ach an seo sa bhfuil, no. Tá sa bhfuil stocha leabhach ní sráidbhaile an Spáine í sa bhfuil ach ag an am céanna ní chathair mhór idirnáisiúnta í. So tá sé sais idir an dá rud, beidir súla curcaig ará sin éireann, níl curcaig súla blog lia le alán gnóna idirnáisiúnta agus alán daoine ó chiorthaid ar frú le gobar agus tá trámaig agus tá gacrad ach ag an am cinna níl curcaig cosúil le gailmh, atá gailmh cosúil le bailile, ní chathair I gailmh really in á éire. So beidir cosúla sin, tá sais idir an dá rud. Ach mas le cearnaí mar hampla, tá sé géirí, tá sé gafa le The Streets, Loyal Carner, Céadaoin, bhí rud actually bhíntas an dáin armné, bhí album Céadaoin ag an mar go seo ach tá sé sin anamh an seo is sa bhfuil te gan ná ní eachtar aon rud de Céadaoin an seo agus bhí sé ceann duna album níos Janie so ní hat níon sé lom really. Céadaoin, The Streets, Loyal Carner ar nóí cín as éan an sin seachas Beidir, The Coors agus The Cranberries agus U2 ar nóí. Níl tú an seach ar aon rud éannach ansa sna siopaí cearnaí fiú Sinead O'Connor ní cheapam go méid Sinead O'Connor le fáil an seo agus ar nóí man tadú go leir go rud aigen níos nuach sa le a Fontaine CC actually tá cúpla ceann ó Fontaine CC níos mó romance an ceann atá an album is Janie chuir siad amach ach má tadú go leir Dermot Kennedy no The Coronas no whatever níl sam céile atá ann Imelda May no ní léon sean scúil dúna sin áil aon áit Spáin agus freisin le bia an lá eile tháinig méid cheddar cheese cost cheddar an sin sa siopa agus chu mé fiar Jesus tar éis ceir nó cúg bliana sa Spáin inis sin nach chéad óir a tháinig méid cheddar cheese na siopaí an seo agus gravy, agus curry, agus, tá orintha bhín mid ag smaoinm an ar an gothirthe nar a haon mid tar leir ceapan bhín smaoin ní léon cultúr bia a gin. Agus beidir nach bhfuil éon cultúr bia dúchasach tá actually bronner nimime géirí sin ra ach níl mór an bí a cultúr dúchasach a gin na gcomhpháirtíocht leis an Spáin mar hampla sin tú go bíal an seo agus tá croquetas agus patatas bravas agus carriada agus na rudí pulpo agus na rudí seo atá dúchasach ón Spáin cinnte go bhfuil influence bhfuil tionchar ó thiortha agus átainna dhiafrúla ach den chuid smó is rud Spáineach é an rud sin nó is bí Spáineach é an bí seo agus néir níl le gréibh agus curry beidir gur chuidmid na rudí sin ó thiortha dhiafrúla nó tagann sé ón ric Déanta ó chuchas nó whatever ach fós ag an am céine tá cultúr bhí a gin agus tá an rudí nachhfuil le fáil seo agus fiú rudí nachhfuil beidir ag an cáilíocht céanna maidir le fiol mar hampla agus banne go háirí agus lán rudí a dhéanamid anhá in éan agus just níl si mar an céanna an so. Orintha bín sa dechar chun banne óir cheannach an so níl acu ach an banne UHG an Long Life Milk agus cosú le gach duine ag éisteacht nó gach éireannach ag éisteacht ar éanos níl clúán agus níl clúáginne cín chuí a bhín na Franca agus na Germáin agus na Spáine i ggóil an bhaine sin agus sé go thuúfas agus tagann sé ó bhó cín chuí go fréid rud éigen ó bhaintseach as bó agus an sin é ágáil ar 3V agus fósta sé cear go leir le ó níl an ceart acu rud éigen sula sin ó dhéanana darlumsa ar éanos. Ach, just tá tar éis tuairsí ar beidir leis na cearnaí agus cúpla rud eile agus in iscúil méid chuineal súil amach le hin rud seo
Tá like, Jesus, tá lánradí nachhfuil a fáil an seo, bhfuil like, ag ná céanna sin chuid gen aistear is dócha agus sin chuid gen, brála móranta just orsí tú chuirsúil I written híthe agus fécinn sé Reeling in the Years, whatever. Well, tá tú ná Reeling in the Years all ar YouTube inis ach. Listen, ní tú ná a dhéanam nó caiith tú stream all ar lín agus a gcónaí, fiú man tá tú ná ruding sa le sin, i gcónaí bín rud éigen tá VPN ag dastáit nó bín buganín hassle i gceist leis le gach ag cluthe cumanú cascoil ar an tairí ri chraibh ile na héireann ar an tairí bín ag fécans agus a gcónaí tá rud ag an míceart leis an stream nó gaith mé fécans ar fith nóméide agus an sin stoppan sé agus, okay, beidir go mo híonn sé gohfuil muid ag mothú sa todhchaí agus gohfuil gachar dána digitach agus mo híonn or go naibríon gachrad go fearfach really ní bhíonn sé, fós tá lán rudí me tatún seo sa bhfuil fiú gá ó ar clíg nó gá ó go le ar Eitleán ó ar nachhfuil tú an déanamhain so agus nachhfuil le fáil anseo a gréiste méid tuairteach gus mála mé sin freisin nachhfuil sé just an éasca agus nachhfuil tú an just well de héal éannach a bheith agat anseo caiithú cúpla rud a thuirt go leis go le thuirt sús agus cúpla rud nach freidir leat úsáid an seo tócha. Seach sé sin mar dúirt méid an peilgóileach arás an seo is sa bhil so táid díreach tar éis ar géad session tréálaid an séisiir a chréicnim, so ag tunú mór leis an séisiir seo mar scnách baim tuigimmart in fearna eile an seo in éasca na Spáine in éascart Iberia is tócha Iberia sin Andorra an Spáin, Gibraltar agus an Portugal. So an daoine dearcha siad goil sé sin an Spáin agus an Portugal a gur inas nimna chun an argant sin a hosú. So baimid sa Liga mar dearntíad an seo sa sra le Lisbon, le Marbella, le Malaga agus cumála sin le Gibraltar. So ag tunú go mór le sin baim sig dul go Marbella ag gan cúpla seachtain hon cúpla cluthe mar táil an sin agus an sin in Malaga I mína saona agus baim is ag óstáil tournament an seo nó mini tournament leis match day an seo I mína nullag so sé sin go jazz freisin agus ar nóid be rudí ar siúil an dara semester freisin mí fiara mí mórta mí aibran agus mar singe. Agus just tá sé go jazz, tá más gan ionta gá gíon idir éannig agus Spáinnig agus daoine idirnáisiúnta Americanig agus Sasnig agus mar singe. So tá sé ionta just níos mó mar club sosiálta agus son aithne a chur ar níos mó daoine agus sona bheith in an just leabhart le daoinegus rudí dhéanamh, mar hapla segue jazz an seo tá méid dul casraid gotí an flag ceol seo an tíir seachtainna seo gcónaí bíonn tíirsúil an tríú nó an cabhrú. So an tríú tíir seachtainna de bhí meánfóver agus tá méid dul le tror ach burt as an tror tá aithná marthú margheall ar an glob peilgóileach. Agus, if you bhí mé gimmart cúpla frame snooker nó cúpla frama snooker an sin ar an saharn agus bhí me le lad a chur mé aithna ar an sin tríd an peilgóileach agus an sin bín AGM agat agus sí his sosiálta an AGM agus ní sin tá pubquiz a gin óháin na mí agus sin domsa an rud is fearr faoin peilgóileach nó faoin cumanú cascoil agus just fiú clubbanna thar lear mat leon sport a góirí leis an cumanú cascoil agus bín méid dul as go héireann agus ag féchann sé cadatá siúil ag an cumanú cascoil ar sin éireann agus déirm Jesus cin fáin bhfuil sé an anna bheith níos cosúil le constá sé an seo, bín daoine go háirthe senior teams, tá sam le junior teams agus fearnas social agus fearnas social B agus junior C agus mar sinse bín sé beagganí níos spríúil agus ní bhíonn siad ag tógáil gachard comhpháirtíocht tá lán rudí mí ceart ceapan maidir le fearnas sintra in éireann agus video analysis sessions agus ag train strength and conditioning agus an banistóir ag fáil airgids agus rudí mar sin agus just Jeremy. Jesus, cén fánach bhfuil sin ná just gá chréinál in aine seachtainna a dhéanamh beidir mátá cluthe tábhachtach ag teachta níos tá tú ná 3 session tréinála a dhéanamh agus an sin chuid eile den sac den taithna bhainte san seachtain de rud haana dhéanamh a bheith buaile le chéile, beidir mátá tréináil a go bhar an saharn gur féidir le dul amach le chéile nó dul go dtí an teachtarhanna chun duine agus cúpla duch a bheith agah an sin cin fánach bhfuil muid an sin dhéanamh leis an cumanú cascoil leis an beilgóileach
arás in éireann agus sean rud táán ceapan philosophical theories fao seo agus game theories freisin maidir le cogad agus maidir leis an pholaíocht má dhéanaan duine bháin rud éigen caithí tosa an rud céanna dhéanam agus just one-upmanship mar deirtar I mBéarla má tad fear an bháin ag tréáil strength and conditioning caithí an fear an eile dhéanam agus an sin má tá fear an eile ag déanú 3 session tréáil in aine seachtainna in áit gáchéin caithí an ar an eile an rud céanna dhéanam agus just it's có seafúdach le cin fá agus ag deir an blina well béidir gomúthaí dú rud éigen ach seans má go gaiilí dú rud éigen ach cadatá fight agus as freisin tá tosin an dul go dtí gach session tréála ar feadh na bliana omláin agus deir an banistóir nó an coats I gcónaí na daoine a hagan na lads a hagan nó na calnaí a hagan chuig na sessioní tréála sibh sin na lads nó na calnaí bhaid tosú sa chraomh an sin in the championship agus an sin tagan an gréibh agus tá an lead amháin arás ó na stáitíntia agus tá session soach má ag peilgáileach agus bíon session ag tosú agus tá sé fásca agus ceapan ghfuil lán feibna go thuirthar level sinseir ar level idirbheánach agus ar level sóisiir beidir nach chuil sé róchana ach maidir leis an professionalisation atá arsúil arás an éireann go thuirthe ag an level club ceapan ghfuil a lán feibna a réalaí arás in éireann is go gafar rud éigen a dhéanamh faoich tá sé dechar cin chuig go freiid le trínta a chur ar clubanna maidir le ní féidir le tréin an níos mó na 2 óir na 3 óir in aine seachtainna agus an sin cin fág gur féidir le stocha regulation a dhéanam ar sin so dumsa tá na chuúla oscailte is tar éis an feilghailech eáil bhain an so agus cí go spríal satá sé agus bheith an is dócha rudaí a bhúna chuig daoine eile nar bhíon Spáineach ansa ag na sessioní tréálagus beidir níl ein taith Jacob leis an beilghailech fiú níl na rialacha rolas acu agus chun tá spáns chuig an duine sin okay is féidir leat soloí anam mar seo is féidir leat happy anam mar seo is féidir leat an kickpass anam mar seo se bhád níos fearr agus bíonn tú níos buíochas an cultúr agus an cultúr ag buint leis an gá a chomh mála sin an tá atá oiríonn arás an éireann chun an Cumann Lucas Gael a bheith alginn agus ceapan ní thugann tú faoi deara go dtí nar a haon tú lear agus bíonn tú ag míonú na rialacha bhaig duine ag an eile agus ag immert agus freisin bíonn tú an mar dúirt mé aithne chur daoine agus bíonn tú an ceangaltaí le daoine agus teaghálaí le daoine trí bheán an feilghailech tá sé anna go bíonn daoine ag teacht chuig ar sessioní nach bhfuil éon mBéarla acu agus fósbíd ámíntach a gin mar tá muide ná an chud smóid an hairnig an seo tá muide ná an Spáis nó pí Spáise a leabhar tarénos tá muide ná an fós teagháil ach fós bíonn tú ag déanamh beidir níos mó teagháil trí bheán an sport through the medium of sport níos mó ná aon rud eile ach is dócha chun críocha chur leis an budcréile dulgaí catar an deir seachtainna seo so ag tanú go mór le sin mar dúirt mé agus actually má tá tú géirí níos mór rudí chlostal faoi casar is rinne mé podcréil omláin is dócha an teachtain seo nó an teachtain seo an uirí so thart ar blina bháin ó hinnig deire mí bhíán fóbhar nó lór mí bhíán fóbhar an uirí fleag ceol na Spáine go bunasach atá nach ceol éireannach tradiisiúnta a bhí ná agus tá ceol na hhéireann an bhór an seo sa Spáin tá lán daoine agus tá simachú i gceol na hhéireann agus ceol trad níos mó simnáil tám sa níl mis róchafa leis an trad ar churbe ach deir seachtainna an sco a bhí ná an te an ná tá bhfuil andal an sin fós bíon naimse go deas ní bhíonn sé róthe an tám seo den bhlín ag dríide manis le deire mí bheán fóbhar agus bíon cracíntach agus an chud is mód na daoine a bhíon ag freastal ar an féile seo nó ar an flás seo is Spáinní iad bíon cúpla éireannach timppla na háteach ní mór an rilí agus just bíon cracíntach agus cúpla beonta buganí ceol bí a jazz agus tá gachard siar an easca ní chaithú tú ticéadáil ní chaithú aon rud íoch tá sé cíntach so ag tanú go mór le sin an deir seachtainna seo tá man ag tamáint anús an sin ar an ine agus ag teachtar ar an dánach má tá aonanta na géisteach ag dul go fleá ceol na casras chuir teachtar tugam nó chur rifos tugam liam.learnirishonline @gmail.com
ach tá ná mar nearttíine ag dul agus tá sé ag dul le troile sa chóir so beis híntaach tá lóstín fights a gin I lorna cathrach an congrach le gacrad so ag tanú go mór leis. Agus sinné, ní cheapan ghfuil mór an eile an sachtain seo míle buchas gus as a bheith éisteach mars gannach, má tá ag fólam na Gaeilge náid in dearmid ghfuil neart rudí eile fáil learnirishonline.com agus patreon.com/learnirishonline nó learnirishonline an app Patreon. Míle buchas as a bheith ag éisteacht. Bí cinálta liv hain agus le daoine eile lán drochrodí siúil sa dain gáirí le seachtain nó ró an ús. Ach I gcónaí ceap mise má tá gurí difriocht dhéanamh sa dain. Ná bíag féchans an nuacht nó na rudí tóchar an taobh gin dain an méid sin ach bícinnta le de chórsnaí, bícinnta le de chóirde, bícinnta le de chláán, bícinnta nar haon tú go dtí an tolharga agus bíon tú ag labhairt leis an duine sin san ólarga a bhí na gcóbar an sin, bícinnta leis an duine sin nuair cheanaíonn tú cafe mád sin cin fá nach méid chat agus nó just bí go deas leis an duine sin is dóch ag freastalart sa cafe mar tá níos spon cináltas ag tastal sa dain agus caiimiid chuneáil le chéile áit a bheith gcónaí ag smaoinú faoin bolidíocht agus I gás nó an áit I gcónaí a bheith ag smaoinú faoi beidir rudaí siúil timppla an dain agus ar an taobh eile gin dain déanaireacht a bheith cinnta le na daoine tíocht timppairt agus súla chuneáil amach don na daoine sin. Sinné, guys, le romilih an sachtain se thugan slán agus bannacht.